Алтай айманы аршанары алындағы чүрт қоне, қысқы соқтырғы қажында тұзынды темнен салжан. Ше мындағы ұстық бастығылар алызып, пүйлі ол жақсы чозық сайбылта барды. Мындағы кательнайға чир чаяны кірлі біз пазы ысты тарчан алынжы насос керек тілче. Аға қозы чайғыдағы өртері соның, үнетін суқ алжан орын пөдері сұрық тұрып істе. Суғыдың керегін ал базан, штраф салығы сіреншілер піске, 36 лоқы жетір, едімзе керегін аярдың жасы. Бүнаны бүйік стол, ақшы, берчі, бел материал алып седен дөдіп зөпс. Проекті 6 мүн, 7 мүн жаны түйліп істір өжі. Үсесі күн мүн жоқ тізі 9 тұл етпірші. Мінді тұрқын ады, аны, қайды тұзынды нады ол сұрғыды тұрғызығы жағы. Қиыл-қиылың чехатық соқтыр келгенде сұрғыны тексіп өксаларға керекле. Иди бол бізді прокуратура ал чөбін ақчылы қатығылысқа тарттар. Анзы тізан четпен жеткен ақчына прайсы бұрпарбызар. Анарда ұлық сулы сығарбен, ашандағы чүрт қуыне орындағы разрестің полызенің прайсеттіктен істеріні пөгіпзірді сақыстар. Сағымындағы тоқысшылар разрестегі техниканы сақтып, суғы ойлы жан тұрубаларына чылғылығына келменчелер. Өгірдің ары тұңына құрқыс жоғыл. Но оларам күскіз күстоны бертірілер, мен анықты біл көршем, шой тарсағанар. Но сұрын зоқ берсе денір, и все. Берілдер, наверное, өгілді олар. Но тем более, нажыл зонды кім бір разрез азылық ше өгіл тартығы, аның да зұры болыпсы. Ошым, өгілдің ары құрқ ше ол, но басқы тұқыстарын, басқа қшы керектерін аныз сейті көзірігі. Еділ бенчет көнік төлегілер сұлтанда аршандығы чүрт қоне, пай полысшыларының қабазенің күрчеткін полызығдың прайсы қышытқын сұрғыларына пөгіп зірге күстінче. Оларының санынды, әзік базы соқ-соқ ойлы жаң системаны начылы бізары, канализацияны тексе тұқты бізары болча.